Nĩnaũkethya we ũwatanĩle kĩĩ kya Athiani FM. Na ngĩweta kana mwakanĩ ũyũ maũndũ nĩtũseũvĩtye kwondũ wa andũ ma kaunti ya Kitui. Andũ ma kaunti ya Kitui mwatwĩte kwa ĩvinda yĩasa. Na mwakanĩ ũyũ nĩtwĩw'e kĩĩo kyenyu, na nũndũ twĩvĩtasya nĩtũũmũnenganĩlya kyonthe kĩla mwaĩtya mwakanĩ ũyũ. Twĩthĩa ĩngĩ tũitanĩa myaka 10 kuma ĩla twambĩlĩlye maũndũ aa ma ũtangaasi. Na ĩndĩ mwakanĩ ũyũ tũmũmbanĩsye maũndũ maingĩ inyw'ĩ ma kaunti ya Kitui nũndũ wa kwĩthĩwa twĩthwa twĩna ndambũka ya mĩthenya ĩlĩ, na tũkambĩlĩlya vaa mũsyĩnĩ wa Ilovi, tũende ngalĩko sya Mũlolongo, tũende Masaku, tũende ngalĩko sya Masii. Twauma Masii tũkelekela Wamunyu, Katangi, mashabiki ma Tua Tuonane kwa Vonza, Mulutu, na ĩndĩ twĩtũnyĩla Kitui na ĩkinya yĩ mwanya, tũtembee Kalundu tũkethany'e nenyu, na ĩndĩ tũyĩũminĩa ngalĩko sya Kabati. Kuma vau ĩndĩ ma Mwingi mũthenya wa kelĩ nĩ wenyu, nũndũ wa kwĩthĩa tũkambĩlĩlya ngalĩko sya Kamugongo, tũke vau Mwingi town, ngalĩko sya Mbondoni, Kithioko, Kabati, na ĩndĩ kyathĩ kĩnene tũyĩũminĩa mũkaawanĩ wa Parkside Villa, na nĩvo ĩndĩ nĩ na ũmwe wa ala twĩthĩa maitũnengeleelya wathi mũthenyanĩ ũsu. Na nĩwe ngwenda ũthokya nĩ kana wĩthe nĩtwatumwa nake amba ũtũelesya maũndũ ala ũtũmbanĩsye mũthenya ũsu. Twĩneenea ĩũlũ wa road show ya matukũ 8, matukũ 9, na ĩndĩ yu ũwĩo ũsu wa matukũ 9 ĩla nĩ Friday, nĩyo tũketha na kĩnze kĩnene kya Athiani Night vaaya mũkaawanĩ wa Parkside Villa. Sua ũsu makatonywa, na nĩna mũtonyi wamo. Sasa. Poa sana. Mwene nesa. Twende nesa mũno. Na vale fiti kabisa. Na una matonya area ĩsu? No manatonywa. Ehe. Kwanza kwa ũyũ ndonge. Ehe. Kwa ũyũ. Thĩno ndĩtĩ. Yuse ĩvinda nĩyo yĩ. Ĩĩ. Ya ũtona na kana. Nĩvikie. Ya matona. Ya matona kana kũmanza mbesa. Yuse ningĩ matona atũmanthĩte mbesa. Mbesa sina maimani esi. O maimani esi. Mosa sio za maimani. Huko kuvivina nĩyo yĩ ya matona. Ya matona. Ehe. Umite yuse matona makuma mbesa. Ĩĩ. Kuno na basi ĩvinda nĩyo ya matona. Ehe. Umite mbesa. Ĩvinda nĩyo yĩ ya matona. Maumĩte mbesa. Ĩĩ. Nenda yu ũtavye ũũ ũkũsyaĩĩsye. Ĩĩ. Matukũ aa 9 ndambũkanĩ ĩsu na Athiani Night, ũmambanĩsye kyaũ mũtũanĩ waku? Kawaida kama mashabiki makwa mbesa kawaida ya maima. Vethaa kuma kwoo. Ti mesi. Ĩĩ. Mesa mne kwa Athiani matangaza mokĩte ya mashimo. Ehe. Ingĩ nĩ kya ũsũanĩa kelĩ. Ĩĩ. Ino kweli o tondũ wĩthĩiwe. Ehe. Ũla ndo notaje mashabiki makwa, Ĩĩ. yeta mashimo. Ehe. Nĩ mashabiki ma Athiani. Nĩ kana matukũ 8 asu tũkambĩa, vaile tũkamokele Kitui. Ĩĩ. Matukũ 9 asu tũkambĩa Kamugongo, tũkamokele Mwingi. Kũkw'a mbe. Yes. Nĩ kana twĩ tayari vyũ ũndũ vatonyeka. Ĩĩ. Nĩ ta mũtonyi wa maima. Ehe. Nĩ ũneenea mũndũ ũngĩ. Ĩĩ. Nĩ sawa vyũ. Ehe. Nĩ tayari nĩngĩ tie mũmbene. Ĩĩ. Nĩ sawa vyũ. Nĩ sawa. Nĩ yũmbanĩtye ũndũ vatonyeka. Nona wĩsũvĩte we, no ũito wĩsũvĩte. Nĩ sawa. Tũkana kasisi wendi. Ngakwĩona yu ai. Ngakwĩona yu ai. Nũndatĩtwe kwĩyũmĩsya. Ĩĩ. Ũndũ nakwa nĩ mũndũ. Ĩĩ. Kũka mashabiki maitũ ma Kitui County. Na Masaku ũla kw'onthe tũkavĩtĩla. Ĩĩ. Inyuĩ thaĩ mwĩ sure, as long as mashimo nĩ watag e nthĩnĩ, kĩndũ kĩtha kĩ kĩnene. Na tio asu ma road show me moka. Ona la twĩkomana namo vaa nthĩnĩ wa Parkside Villa, yes. Kitui Town. Ũtukũ ũsu wa Athiani Night. Ĩĩ. Kĩtha kĩ kĩnene. Makatonya mavuta. Ta kĩndĩ kyaũ. Kĩtha kĩ kĩnene na ĩmwe. Nthemba kasia. Ndithamũkwasya. Nũtũkwasya. Makatonya kĩkasia. Kĩtha kĩ kĩnene na ĩmwe. Ta senzi. Kũu twetelei. Mwethe mwisho vai kĩndũ kĩtwa disappointment. As long as mashimo yuko ndani, na asanii asu angĩ mew'a matano. Matajwa, Ĩĩ. Tũkethana mana nĩ wasanii wangu. Ĩĩ, wasanii. Nĩ kwa kyathĩ kĩnene. Kĩnene mũno. Kya mashimo weka. Na pia Athiani maketha. Pena Tombi. Ĩĩ, pena Bosi Ungu. Pena Bosi Ungu. Ĩĩ, mashimo nake ndevo. Mashimo. Na ĩndĩ Athiani nao yĩvo. Na Athiani nao yĩvo. Nĩ kwa wasanii asu. Ndenzini, Mjane Ndenzini, Boni Ndenzini. Ĩĩ, Sano ndia mwana ũvo. Sano ndia mwana ũvo. Ĩĩ, so, na kũla mũndũ angĩ Ndenzini. Kũni kwa Atano tio ũũ ndika ũkuĩevo. Akia Ngai. Sona. Ndomaswania ĩ. Kando na kwasya. Tũngalanya yani. Efforts syonthe sya Athiani, ĩĩ, sya asanii asu angĩ na maimovo, na kũkyathĩ kĩĩ kĩkaĩla. Kĩkaĩla. Te madam, ũkwanza ũkwetela mũno ta mwongeli wa Parkside Villa. Okay. Ĩĩ. Mwongeli wa tũthoka sitwaika Parkside Villa. Nĩsĩ twinaa kũu mũno. Ĩĩ. Na nĩkwete nĩwe twethaa ta one of the managers. Ĩĩ, no. Kũu nĩ mbĩsĩ ũtũ mũno. Nesa. Ewe mashimo yokĩta nũtata ũteni, vala ũtona. Ĩĩ. Wĩthie nye ta mbati. Anambĩie no kwata nini, vala ũkathi ũmwe kwata wa thĩna. Nakuma. Ĩĩ. Kwani no mbia tũkaina tũikoma? Ningĩ tũkwata ningĩ after kyathĩ. Kwakya Saturday. Oh, nĩ Saturday yu kwakya. Ĩĩ. Kunga mboko manga. Ĩĩ, mboko manga. Monge ndĩ wala nĩ. Na mbona kila kile nange. No, kĩla kĩvo yu ũkona na vũsya nũndũ, ti vũsya. Ngona na sana nũndũ already wabukie. No, wabukie. Ĩĩ. We, ina noma. So, mashabiki maitũ ma Athiani. Mashabiki ma mashimo. Nĩ matukũ 9. Kũkethwa na Athiani Night ndani ya Parkside Villa Kitui Town. Na tio ũguo iguo kani mwĩko twaweta ĩngĩ kana matukũ 8 namo. Pia tũkamba ũthiĩ ũka road show yĩ mwana. Tũkũlete syĩndũ nesa ũndũ vatonyeka. Ĩĩ. Wĩthĩe kĩtavikĩa kĩla mwene nthĩ ĩno, nĩtĩkwatĩe mashabiki ma Masaku. Kũvika vaya Katangi Chua, twamĩkie twĩ county. Kuma vau kwa Wonza kũsonga na mbee. Nĩw'o. Kangole na kũka Mũgongo. Twenda tũkie mwene nthĩ, ũla w'onthe, ona ũla ũtatonya kũka vaa Kitui Parkside. Wĩthĩa nĩwamba kwona Athiani FM, amba kwona kũsya ũu, amba kwona mashimo, na ala angĩ onthe tũkethĩwa namo. Kũu ũvanda wakwa ta Maimũ ndonya kwasya, nĩ tayari vyũ. Asante nene kwaku twĩloele vaa ĩndĩ katika channel kĩĩ. Ĩyumĩlye kwa wingĩ mũthenya ũsu, ala mekũtha, kũla tũketha tũtonya ũvika. Ĩndĩ ĩyumĩlye kwa wingĩ nĩ kana tũkosũnga wathi vau Parkside Villa. O tondũ wĩw'a twĩna the best aini, twĩna Kĩthungũra, twĩna Vuusya Ungu, na twĩna Ngũni Lovers. Yani, suosu mwene mĩtoto akati na wathi, mũkũvĩa nesa mĩtĩnĩ. Vuusya nũndũ wa mavuusya makavũwa suosu Parkside Villa mbaya sana. Aini mũtonyi wa mwa mũsete mwene mũtonyi wa mwa. Kaseka ano mũtonyi. Ũyu akethĩwa vo suosu so. Mama, mama, lakini ikawa yeji ni mbati. Kama ngengwata kidogo, lakini nĩngwatie ũndũ ngĩĩvi na matona. No, na kaende no, no. Ini. Iko kabisa ndio methwa, andũ methwa makomathia wendo, wendo, kana ikawa mũno. Isi wendo kana yo. Ona kila kingĩngwata chao. Kila kingĩngwata ona. Sio ngwati. Nĩ wendo kana. Ngwetelei. Utaru watondeka. Ĩvoya mũno Yesu atũvĩtye matukũ asu twĩ aima. Vate ũndũ ũngĩ. Twĩyũmbanĩtye tũkũmwĩka nesa. Kũu nĩ twendesi mũno kũvoya kyathĩ kya Athiani Night, Athiani Road Show, nĩ kenda kĩla kĩndũ nĩkyaĩla. Woni witũ kana wendi witũ ti ũndũ ũngĩ. No kũvika tũtũnene ĩvinda syoo, tũtane nenyu. Ala maketha mwĩtana masaanĩ ma mũthenya. Ĩna malavia makatona masaanĩ ma wĩoo. Nenyu mwĩyũmbani. Ĩna mũkamwĩka mũkwĩa maũndũ manene kyathĩnĩ kya wĩoo. Karibuni sana. Mekĩata. Nenyu mũkamwĩka maũndũ manene kyathĩnĩ kya wĩoo. Mekĩata andũ. Matavya ningĩ maipati ndwa matavya. Ngete syĩkĩata. Ndwĩsĩ. Imekĩle nĩyaetie. Wasya mekĩe, moke mailye andũ mene kyathĩnĩ kya wĩoo. Meaning, ve ũndũ ũkwenda. Kazee, ũndũ ũkumĩla. Ita maimũ. Moke mekĩte mĩvuti, kana mekĩe tamasi, kana mekĩe ata. Ĩvike vaa kana yapatanga. Ngũnĩ sino ũtyo kũweta. Okay. Mano ũkĩekewe. Mailye masime sawa. Ndio mekĩte akue. Wĩthĩa kyathĩ nĩ kyathĩ. Ĩndĩ makona maũnenga ũkombe. Yu mũndũ makwĩa masime sawa. Ate mũndũ onanenge masikombe. Bado, no apatanga. Bado mwana wĩva. Pe mwana ũsu. Ai mũndũ onana yu mũndũ makwĩa masime sawa. Ĩndĩ mũndũ onanenge kombe. Pia mwana ũsu wĩovo. Ũla ũkakũlya kĩndũ kuhusu mĩkĩle mwe mwe mashimo. Twĩkĩe ilyo. Au sio? Asante. Aya, bye. Tukomanie mũthenya ũsu. Tupatane Athiani Night, tupatane Athiani Road Show. Itakuwa kubwa sana yani. Karibuni.